Di an alon di, naimbag na oras yu amin, papadayam. Ti pakasalitaan na intay ikalbiat itaket manipud iti may sa ideyam tayo maad na nad ideyay Nueva Vizcaya, kastoy man ti kunana. Di an alon di, kaya kumaisin na ti asawa ko, daputawanan ti panagayat ko kan kuana. Niyam saan kumaamu no pasano nga ibagak ken kuana ti pudno. Bueno, papadayam, apay nga tana na awan ti panagayat ni Sanya iti asawa na. At da ka din napasamak inanbalbaliw itilit nana. Intay din dyan tinatnuan la dinit ken emosyon ipakasalitaan ni Sanya. Dito'y drama tayo, dear an alone. Dear Mr. Lovely. Naragsak ka kadi, nakikalay sa kanya. Wen Benny, nakaragragsa ka kaunay. Agyaman na ka. Ay ayatan ka unay, Sanya. Day tatiga po na ngayong kalay sa kaadagos. Tadyak kaya't nga da makagaw kan ka. Ay ayatan ka mat Benny. May sakla nga man nalon. Ngem, ikarigatak nga ipahay ti amin na kayat mo. Umdasan kanyak ti kinapudnom. Nakurapay man ti adda pa nagbiag ta. Tinaskan kat naragsak ta. Agyaman ako na ya. Agtinulong ta. Tapno agbalin ang naragsak ti bangunan ta a pamilya. Inako ni Jigardin Sanya. O sige, isurot konton ti pangaldawan ta. Agluto ak iti naimas asidaan. Alangarod, rumwara kon. Agan-anad ka, lakay. Oh, Lily, nakaumay ka man. Nasapa pa'y ngam imay kan dito'y balay. Magagara na namin amang ipakita kan ka itiladawan mi iti boyfriend ko. Sino? Diya ka na yun mo aka video call. Wen, mabit lang ta ipakita tiladawan na. Kita ang tiladawan mi adwa dito cellphone ko. Ha? Ni, nataergaya ma talaga? Taga ano itayen? Taga di ta kabangibang nga ili. Sinong bata kung tidat daton ng ayat. Italaang asinong batam? Idida mo ang nakita kami di personal. Impod no naman hindi pa nagayat na kanya. Ngamjak pala sinong batan. Pinaliiw ko pa eh. Taamang ano saan mat anasaya at ugali na. Kat iti pa naglabas ti bulan. Iti makitak anasingpet. Sinong bata kon? Kat, kaano nga yung agkalay sa kayo? Ay na, narigat ti agdarasudos may papan iti day taabanag sanya. Ha? Kan kaano lang, day di pa nang sungbat ko kankwana. Ita, kalaysan ti bagbagam. Ay, saan pa imot Kasanon no isingasing na ti panagkalay sayo. Oray isingasing na, tadyak pa imot kayat. Apay mat. Kasi tinakunak, narigat ti agdardarasudos. Nasken apaliiwak ana impag ti ugali na. Narigatan ti agbabawi iti odi na. Ha? Wen anya nga iti amok, nga amang ano seloso matgayam. Wen no managing bubukod. Narigatan, friend. Sige, maantan. Sapay ko mata magustom day ta si daan. Magustuhak, tanalain ka mat nga agluto, bakit? Agyaman na. Ala, mangantan. Ah. Katulungan kanto dito garden. Saanan? Amangan nung umisit ka nung mainitan ka. Agawid kang tulangan. Sige. Ijay kalatan balay. Baya masyak tagtrabaho dito'y garden. Sige, sikati matong palakay. Alang arudan, mangantan. Ang mga no agbao ti makan. Nay, kunak mo asino itahayin ti masabat ko. Si kamit gahayam sanya. Nagapam. Ije garden ni Benny. Napan ko imbalunan. Nag-sweet kayo umatan. Sabagay, kas asawa yung amin. Kaya't mo asawan, saan kami ton aswit nagbayag kami kas agasawa? Saan matkid di akas tati kayat ko asawan. Bilibak at talaga kan ni Benny agayam ko. Ngamin, kasungsungbat mo lakan ko na. Ngam nagkalay sa kayo na dagos. Imbag man takas ta. Ha? Kat, ada ka di pa di iti dayta? Ay, awan. Ngam, apalak lang ni Benny. Tasyak, uray kayat kung ikalay sa tikayan ayat ko. Ngam, di na pa'y kano kayat. Apay. Nasken kano ang makaurnong kami pa'y. Narigat kano,
No agasawa kami, ngawan ornong me. Sa bagay, husto ti kaayan-ayat mo. Sige Inakon, sanya? Sige, tainak matan. Iti tuno ti sao ni Dondon. Kasta ibagbaga na ang nagdarasudos kami kani Benny ang nagkalaysa. Sa bagay. Oray kasta. Taay-ayatan mi mat ti tunggal maysa. Anyat mapaspasama ka. Apay nga duldulok ka. Nasakit ti tiyan mo bakit? Maditirusok ko. Basta, masikog kan? Ha? Kuyugon ka. Agpakita ka iti doktor, sanya? Manon abulan sipod nagkalaysa kayo kini Benny sanya. Ngamsan ka kadipay nga aginaw. Masikugak nga ruden, nanang. Kasta, ay nasaya at maadaanak ton iti apaw. Day, apay. Kasla mapukpukaw mo ti panagayat ko kani Benny. Wan nanang. Kasla awanan marik na kapanagayat kan kwa na. Apay ngay akasta anak ko. Basta ka sa tiriknak, nanang. Kasla kayat kun nga isina. Ay, saan amabalinti kasta anak ko? Agasawa kayon. Kun, masikog ka pa yun. Mabalin ka di tuyak pala ang balay nga agnaed, nanang. Anya, ay saan amabalin Anyan tulaangan ti ko naan ni Benny. Nagdakkel di bala ita pag naedan nyo. Ita, umay kag naed dito. Nagbaliw nga ruden tiriknak ka ni Benny, nanang. Kaslawanan riknak kan kwa na. Ay saan akasta Kun nalabit agapula dayta iti panaginaw mo. Nanang. Nasingput ni Benny anak ko. Nagagat pa'y. Isungarod anak kabalay da iti dakkel. Tanagagat nga agtrabaho. Sapay kasurun ko no kasta ag-agkanak ni Benny, nanang. Isungarod nga amangan nugapula iti panaginaw mo dayta. Ay, saan, nanang? Talaga na ikatan ti panagayat ko kan kwa na. Adtoy, adaginatan ko aparakan ka. Cake, tay paborito ta. Agyaman na. Naimas day ta cake, kan saan unay anasamit. Agyaman na kiti sa sarungkar mo, Lily. Wen, nabayag adi ka nakita. Iso sinarungkaran ka. Uy, dakulan ta tiyan mo Kabulanam samit ton. Wen, kabulanak at talagan. Addanton anak yu kan ni Benny. Uy, may saakton aninang ha? Areglado. Sikat ti number 1 aninang. Meron bumlaang. Kat si Kangay, awan ka di pa'y panggap yung agkalay sa iti boyfriend mo. Kaya't nang akalay sa kami. Jak pa'y la kaya? Saan pa'y nga itati umno agundaway? Apaya saan? Wen Jak kaya ti agdarasudos. Naskan nga amuak pa'y anaimbag ti ugali na. Agkalay sa kami to siguro. Kalpasan ti talo at awan. Ha? Talo atawan? Wen, at least. Naamuak tumat siguro ti amin akababalin ti boyfriend ko. Sa bagay. Husto ka, Lily. Amom ka di. Awanan panagayat ko ka ni Benny. Anya? Wen, Lily. Naikatan di panagayat ko kan kuana. Apay ngay. Impagarup ko no ay ayatak idi. Iso nga idi ko na nang agkalay sa kamin. Nagwanak adagos. Kasta tirik na kita. Talagasan ko nga ay ayatan ni Benny. Kayat kung tiyag na ijay ang dananang. Gamdinak mo't awatan ni nanang ijay. Naskan ka no akadanak latat ti asawak. Wen nang runa ta masikog ka. Kayat kung ti pumanaw di ti balay mi ka ni Benny, friend. Ay na, friend. Di mo aramidan ti kasta. Isuday ta ti pagbut ngaksan niya. Adyak kaya ti agbabawi iti udi na. Parikot ko ita da ito eh. Di mako na, saan ka apumanaw? Nang runa ta addanton anak yo. Ti aramidam kit di. Kat adalam, no kasano ang mapasublim ti panagayat mo iti asawam. Awan makunak ka ni Benny, friend. Nasingpot ti asawam.
Kat no panawam, kasano kayon iti anak mo to? Friend, Ikagumaam nga isubli ti panagayat mo iti asawam, friend. Ipagpagapom iti agbalinto nga anak yo. Ay ayatin na ka ni Benny. Kat isula ang ti mabalin ang makatulong kan ka. Nang runa pa'y, takabula na mon. Lalaki timpas ngayon mo bakit? Nakaturog. Anya ti kayat mo kanan bakit? Kayat mo ka di dahito insangpat ni nanang alugaw. diyak kayat. Di nakasarsarita. O sige, maturog ka lang tangarod, bakit? Adda kayon dito'y balayo sa niya. Inaldawak laengan nga umay dito'y tapno aglaba. Ta saan amabalen nga aglaba ka. Naskan nga agtanggad ka, anak ko. Di pay lang amin ijabalay tayo tinagdiretsoan tayo manipod ospital. Apay adito'y pay laang. Ket dito'y nga rud balay ti asawam ti pagnanaedan nyo. Di rumbang nga rud adito'y kayo nga agdiretso. Diyak nga rod kayat dito'y nana. Di ka man. Nagapura ka anak ki asawa. Sa itakas ta ti aramidam. Nanang, Di mo dadaulan ti relasyon nyo nga agasawa. imbagak mo ton ti makagapu, nanang. Tanya ti planom. Makiasawa ka manan iti sa balay? Saan nakasta, nanang? Ay sumardeng kan. Anya pa'y lati sa pulam kinilakay mo. Kat nakasingsingpot nga asawa. Nagagat. Ano mabalin kat di nakapagtrabahon iti nadagsan. Nanang, Ay ayatan na ka ti asawam. Day talaangan ti panunutam. Anagasat ka. Gaputa iso ti naasawam. Nanang, nanggag ko ti panagsarita yo kanisan niya itay. Iso sinurot kayo dito balayo. Ay, nangagmugayam. Anya ti kahit asawa ni Sanya. Ay, pikunan na kanya. Kat naikat ka noon ti panagayat na kan ka nga asawa na. Kat no mabalin agnaid ka nun dito'y balay mi. Panawan na kan. Anya, Wen parok, kasta ti kunana. Ngam binagbagaak asaan ang maiparbang apumanaw ije balayo. do kasta, saan ako nga ayatan ti asawak? Ang iti anya rason. Basta kasta ka no tirik na ita. Ngam saan ka kumaamaupay, barok. No di kat aramidam ti amin, tapno agsubli ti sigod a panagayat na kat ka. Saan mo nga itulok nga agsina kayo? Kasta tinasaw kanyak ni nanang mo, idi nagsarita kami sa niya. Isutim mo na kinasaritak. Takayat ko amamuan. No anya ti kayat mo asawan iti ibagbagam kan ko na. mas daawak Apay pailanapan mo kinasarita ni nanang. Di mo paila dinamag kanyak. Ibagak mo't katipod no. Sonya, Wan, idi paila ang anaikat ti panagayat ko kan ka. isumit lagayam analamis ti panakilangan mo kanyak. Di mo pa yan kayat ngagsango tamangan. No dadamagat, makapungtot ka sumungbat. Tagayam, di na ko nayayatan. Itatana mo amon. Mabalin ka din nga itulod na kami ka ni baby ije balay. Ta ije kami nga agnaad. Anya, Diyak kaya ti agnaad dito balayo. Agawid kami ka ni baby ije ayan dananang. Taawan serbi ti panagasawa ta. No si kalaang ti agay ayat. Saan kan nga ay ayatan, Benny? imbunag ko amin ang dagiti kawas ni Sanya nanang. Inyag ko amin nandito ay. Da kayo pala ti makamu kadakwada iti anak mi. Benny, Sige, mabalin mo ti pumanaw, Benny. ala, anya nga rod no kasta. Ngam ni Benny, adda responsibilidad mo kadakwada. Di mo liplipatan dayta. Uwan nanang. Alang nga rod, pasensya kan iti asawang barok. Maawatak nanang. Ket, sandak ko maaparita namang sarong karkadakwada. Wen barok, silulukat lat tatiri daw may para kan ka.
Itatanda kayon dito'y balay sa niya. Anya tirik nam. Saan ka kadi ama konsensya anang panaw iti asawam? Nanang, Unay matanday ta. Nakaanos ti asawam. Ngam kastakit din ti iso papak mo kan kwa na. bay andak kumapay nga agyan diti balay. Kaya't ko ti agpanunot ana imbag. Tanya ko mati panunutam. Numakiasawa kay ti sabale, kasta. Ni nanang man. Ibagakken ka sa niya. Iti ka nito ang makiasawa ka iti sabali. Pagbabawiyam to iti udina. Ngamin awanen ti makunakin ni Benny. Ipatpatagken ay ayaten na kaunay. Agasam na ita. Ipaay na amin akayat mo. Ultimo agluto iti balayo. Aglabah kanda dumapay. Kat ison ti mang trabaho. Idinto tasika ag cellphone kalata. Anya nga rod nga iti mabalin ko kat naikatan ti panagayat ko kan kuana. Ay kalukwan dayta. Awan kat panunot mo Dayta ti amo. Adainyag ko may sa kabanabagas. Ken, kasapulan nyo iti kusina sa niya. Ikang kamat iti kwarta, para iti kasapulan nyo iti anak ta. Benny, kaguranak ka di? Saan ka akagura? Tayayatan ka. Maklon ko adi na kun ayayatan. Ngam awan na nyaman na kanyak. Awan mo't mabalin ko, no kasta talaga tirik ngam. Basta tipak pakahasik. Di nakparita namang sarongkar kada kayo iti anak ta. Sige, umanugot tak. Ket urayak ti gundaway ama ayat nak asipubod no. No kasapulan nga arman kamanan. Aramidak. Bareng maayat nakpay, sanya. Benny, Agan ano sak. Aging ga amaayat nak. At pa'y sumaita, inalon ni, saan kun ay mapasubli ti sigod i panagdayat ko iti lakay ko. Isuma iti kamaudyanana, inkedeng minaad sina. Iti kasta, papagayam, natpatinda ti pakasalitaan ni Sanya. At paiso, papagayam Sanya, saan na nalakati pinadas mo iti bayad. Saan namin inasaya at ti adalas iti panagdesisyon may pandiat iti panag-asawa. Nasken na aginawatan, at papakumbabaken ng tet iti na imbad i panakaawat ti tubal maysa. Tano awan ti panagbabawi ken panagbalbaliw, iti kamaudyan na naket na balin na at patingda iti panagsina. Sapay kumata masalakam ti tanaken nalawad dalan iti bayad mo, Sanya. Ken sapay kumata masulbaryo pa iti na imbad wadas ti parikot yung adasawa. Bueno, papadayam, inkayo nanit tinapnoan rignaken adal ipakasalitaan ni Sanya, manipud idiay Nueva Vizcaya. Tampok dito idlama tayo, dear an aloni. Tinsulat ken and divide ni Verdi Paklay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isadsagot kada kayo ti Didier Drama Production Center, iti isida ti 540, ken daditi kakabsat tayo nga estasyon. Adyaman kami iti kanayon ipanansuporta ken panandin nidyo. Naimbag na oras kada kayo amin, papadayam. Naimbag na oras, papadayam. Ti istorya ni Sanya manipud Nueva Vizcaya ket saan maipapan iti lalaki mananalilaw, saan met maipapan iti asawa manangparidad, no dikit maipapan iti may say puso, nagbaliw ulay awan tinalawad elason. Ket data ti makapabutan unay, tanod at duma, saan ti kinadeks ti mandadayal iti pamilya, no dikit tilit na isipud lain iti may sanga aldaw ket kaslasaanan, sumumbat. Idida mo, nalakaunay ti bedda Sanyakan dani. Awan ti dapdakel lay balay, awan ti adu sa nikwa, ken saan inalakati panagbiad, niyam adda ti panagayat, kaslamang kuno iti amin ipagkulangan. Ni dani ket simple a lalaki, managtrabaho, na anos, ken amin ikabaelanakit kayat na naipaay ken Sanya. Kunanapen ko anala uray na kulapay da, no adti tinulong da, mabalin inalagsak ti pagtainan daket ni Sanya, iti data itiampo, pudno med ti panadayat na. Kasla awan ti dates ay mapasamap no agkadwada iti baset kusina, iti panagluto ti sida, iti pananipanda ti balon ni Dani Idiay Garden, ken iti simple panagkikinitada iti tunggal aldaw. Adda tirik na idayto iti pamilya ikayat da ibangunan. Ay, papadayam, no kitaan tayo data, mapanunod tayo mano pasta inasam et tirudi, kasano matay duntin iti tiempo, iti may sakadakwa dakit kayat nanti pumanaw. Niyam iso data ti kinapudno ti bayad.
Saan na amin ay nalagsak agudi ket na tauds panupalan, nang runa no ti panagdasison ket napaldas niyem ti panagkilala. May sa aal daw, imay tigayam ni Sanya ni Lily. Nalagsak ni Lily na nipakita iti ladawan ti boyfriend na iti cellphone. At video call da at sasawda ken nalawad inaayat ni Lily iti lalaki. Niyem iti sinaludsod di Sanya no paano da naagkalaysa, saan nagdarasudas ni Lily. Kunana ikayat na pay na amamuan ti ugali ti lalaki, kita na no pasano daytoy no mapanitiridat, no kasano ti panangrespeto, ken no pasano ti pananawat iti responsibilidad. Saan pay da nagkita inalain iti personal, isu isaan ikayat ni Lily na itulod ti bagi na iti may sa desisyon mabalin ipagbabawian iti udina. Ket dito'y palain, ada ti baset mensahe na agkukulan iti likudan ti istorya. Ni Lily, ulay na ayat nagululay. Ni Sanya, na ayat met idi, niyem nagdarasudos na agkalaysa. Saan ikayat ikunain na bidot ti panagayat ni Sanya, niyem mabalin isaan pay inaan-anay ti pananamamo na iti bagina, iti asawa, ken iti bed na sumaruno kalpasan ti kasal. Tati kasal, papagayam, saan na iladawan, sinsin, wano may sa inaragsak na aldaw. Isuket at tultuloy ipanangpili iti may sa tao, ulay awanan ti kilid, ulay napudot ti ulo, ulay nakapoy ti body, ken ulay ti puso ket saan ikaslay di damo. Kalpasan data, napanisan niya iti garden tapno balunan ni Dani. Kitain na ti asawa na naadrab trabaho, agpaspas na tapno ada ti may sadana da iti masakbayan. Idinadsudli ni Sanya iti balay ni nanana, sinaludsud ti nanana no nagdapo iti ken Dani. Kasla naladit ti inano kasano ay sweet da iti damo, nim iti laksid data, at dalata ti pakasaknan. Sinaludsud na no apay inagdarasudos da na dalaysa. Saan pay inakaudno, narigat ti bayad, ken awan pay tinatawds pundesyon da ni Sanya, kas iti adu, ubin inaayat, simubat iti panagayat kiat undas. No aday ayat da, apay kumaisaan. Nim ti ina, daputad adu ti nakita na iti bayad, na amuanan ati panagayat saan naawatan ti kinadagsen ti responsibilidad ket mabalin mapupauno dunten ti regridad. Di na payat idadailan ti lagsak ti anak na. Kayat nalaenda ipaladip nati panagkalaysa ket saan ipadayayam, ken tinapaddas desisyon ket mabalin manted iti nabayad panagbabawi. Nim iti data kanito, saan pay ikayat ni Sanya danjen ti papdaay. Naragsak pay, naayat pay, ken ni Dani pay lain ti makita na iti masakbayan. Nim saan nagbayad, naglodi ang nagdudulog ni Sanya. Nasakit ti kana, narigat ti litnana, ket pinanunot ti nanana masapul maipakita iti doktor. Idi na amuan da masikog ni Sanya, ti inakat napno iti lago, addan to apo, addan to baro ibed mapapigsa kuma iti pamiya. Nim ni Sanya, imbes mapno iti lagsak, kasla addan naland buten naglodi dumakel iti unad ti pusona. Saan inalawad no kaano inanggugi, no iti panagbalbaliw ti badina, iti preton ti kinapulapay, iti buting iti panagbalin na ina, wano iti kinapudno napaldas, una iti panagbalinda na adasawat. Niyam adami sa iba di na maliklikan, kasla na ikat ti panadayat na kandani. Ti lalaki dati ket isu ti lason ti lagsak na, itaket kasla sa bali tao iti imatan na. Ket data ti nakapasakit, tawan met ti inaramid ni Dani Dix. Saan nakalilaw, saan nangguten, saan nagliklik iti responsibilidad. At trabaho lata, adasikaso lata, kin adnamnama lata iti anak danyam iti puso ni Sanya, adati kinaawan di na maipaliw. Idi imbada ni Sanya iti nananai kayat nati maisina kandani, kasla saan pasyente nati nanid na. Masikod ka, anak. Adasawa kayo. Apay na kayat mo ti pumanaw. Nam ni Sanya ket kasta tireknana. Kayat nati wayawaya, tayat nati umadayo, kin tayat nati kumalas iti bayad pinili na metline idi. Ti inaket pinadas na ipakita kan kuha nati kinapudno, na simpet ni Dani, nagaget, kin ay ayatan nati pamilya. Nabalin panagbalbaliwlain tirit na, nabalin idapo iti panagmasikog, mabalin ay masapuldain ti tiempo. Niemno ti tao ket nabanog iti uned, uray anya ti ibaga dagiti tatao, kaslaawan ti sumet. Ni Sanyakat nanig na dagiti sao, diyam saan maawatan ti pusuna. Ket dito'y tayo mapanunot, papagayam, kasano no ti may sa tao ket saanan makarik na iti panagayat, nim ti kasawa na ket saan met ay karbainan masaptan. Piniten na kaditi bagi na tapno at talinad, weno pumanaw tapno agbalin napudno. Awan tinalakal subat, namluna taad dati ubing saan nagpili iti daytoy arilibo. Nabayad-bayad, imay manan nililina adan Kate.
Naragsap ti panan salungkar na, ken napatid ken kuana ti masakbayan na anak dasan niya ken Dani. Idi sinaludso di san no kaano met na adtalay sa nilili, simubat dayto saan pay. Kayat napay ti agulay, nabalin pay natalo ay tawan, tapno makita ti amin ikababalin ti boyfriend na. Kit kasta unay ti paddumaan da nililikit saan pay na asawan diyam isu tinaanad. Nisanyakat adda asawa kan masikog, dim italain na awata na saan pay inaan-anay ti panakay sa dananat. Idi kinuna ni Sanya awanan ti panagayat na ken Daniken, kayat na ti pumanaw, nabigla ni Lili. Di na pinadakel ti parikot, di na pinundan na ti gayam na, nim nalawad ti pamagbadanat. Saan ni pumanaw ay dagos? Saan ni makaramid iti desisyon iti ten na ti gulo tirit na? Nadladitan ti kinaimbag ni Dani, ti anak na umay, ken ti pamilya mabalin maburat. Ikagumama isubli ti panagayat mo, kaslakas na ti mensahyanat. Saan na para kan Dani, no dikit para met iti anakyo. Ket pudno, no adtalina di Sanya, saan kumaiga pulain iti panakapilit wano bain. Nasapul kita na no adda pay ti baset ti baga mabalin ipadsindian nanan. Tati panagayat no daduma saan ibadyo adumten inapardas. Mabalin ni kasla apoy na basit, masapul sa lapniban iti anin tapno saan mapatay. Niyam uri kas dati pamagbaga ni Lili, saan ay dagos nagbalbaliw tirik na ni Sanya. Adinda idinten ti panaganak na. Manipud hospital, imbes diretso da kuma iti bukod da balay, kayat ni Sanya na addalinad iti balay ni nanana. Ti inakat may tapno tumulong iti labada ken iti panakaasikaso ti ubin, niyam nakita na adda paylain ti plano ni Sanya kumalas. Ado ti aldaw nakatulog, awan ti gana, ken kasla ti amin a responsibilidad ket kayat na inipikan. Saan tayo mabalin nalakai manghukom, tati babay naganak ket mabalin napno iti panakabanog, guten, ken panagbalbaliw tirik na. Nim saan met mabalin malipat na adda asaway kuskusuan na ti bedda, ken adda maladaga kasapulan ti kinatawds. Tinanan ni Sanya ket di makel ti ungat na, saan daputa kagulana ti anak na, no dikit daputa mabuten dadaalan ni Sanya ti may sa pamilya na adda pay kuma ti gundaway maunos. Kunana la ni Daniket ad trabaho, ad luto, ad laba, ad asikaso, ken manted iti amin ikabailana, bayat ni Sanya ket kasla nakapukaw iti direksyon. Tisaw ti inaket na sakit, niyam iti likod day taket at dati panagpapakaasi, anak, saan mo idadaalan ti biyad mo iti may sa idasisyon mabalin mo ipadbabawian. Idi kinuna ni Sanya panawanan ni Dani, kaya tinanana isumismo ti manibada iti asawa. Saan mabalin lumain na iti problema iti likod ti lalaki. Masapul mandag ni Dani ti kinapudno, uray kasano ti sakit. Niyam saanan ikasapulan manbilok ni Sanya iti umiso tiempo, tanandig ni Dani ti panagsarita da iti daytay kanito, kasla nagsarden ti anin iti balay. Ni Dani, ti lalaki nagtrabaho sa pupudno, ti lalaki nagtalak na ti panagayat daket at tultuloy, ket nagdamag, pudno kadi. Awanan ti panagayat mo kanya. Ket ni Sanya, awan ti sabali mabalin ipadsardenan ti namina. Saanan ikas iti sigod? Saanan imaretna na ti panagayat? Kayat na ti maisina? Ay, papadayam, daytay sauket basit lain no ibada, nim kaslapot silyo no dumapo iti tao saan nakasadanat. Tani Danikit saan nakigubat, saan nampukaw, ken saan nansumbat iti amin nain sa petisyonat. Nagsakit lain. Ti kinaulimit ti lalaki ket isupay ti nakapadagsan iti etsana. No agpukaw ti tao, adda pagluaran ti angget. Niyam no agulimit, ti sakit ket napan amin iti unay. Napanidani iti nanan ni Sanya ken embada na saanan, kayat ni Sanya ti makikaduakan kuana. Ti inakit pinakdaaran na ulay kasano ti mapasamak, at dalata ti responsibilidad na iti asawa ken iti anak. Saan mabalin pumanaw lain daputa napasakit. Nam ni Daniket saan met plano ti adliklik. Iti kinapudno, ti supay tinanipakita iti kadakyalan panagayat iti istorya. Uri imbada ni Sanya na awanan ti riknana, ni Daniket nadsubli boyo dyan ti kasapulan iti kusina, adda kwarta para iti anak, kin adda lata ti panagpakumbaba iti lupana. Awan ti panansumbat, awan ti panangipiid. Idi sinaludsod di Sanya no kagulana, saan ti subat na. Ay ayatan na lata. Ket no saan pe mabalin na ayatan ni Sanya ita, ulayan na. No masapun na ti agbalbaliw, aramida na. No masapun na ti ipakita manan no pasano ti panadayat na, ikagumaan na. Saan nalain kayat maiparit ken kuana ti panangbisita ken panangasikaso iti anak da dayta kinapakumbaba, papadayam, ket makapaluwa.
Dati na laki ay nabulakan ti puso kat saan nang pilit na adtalinad ti babae. Imbes ket nanibada na ulayan na ti gundaway ay mabalin ay maayat manan isipupudno. Niyam dito'y met ti masapul ipagpanonotan. Ti panagulay ni Daniket na indaplan, niyam saan kuma ipadbalinan ay rason tapno at balin ikomportabo ni Sanya iti panantad iti sakit. Ti panagayat ket saan lain ipananawat, at damet ti panambigbid iti bukod ibidot, panagkonsulta, napudno ipanagsarita, ken panagtrabaho padagiti sugat saan makita. Nabalin ay ni Sanya ket saan dates babae. Nabalin ay naawatan laing ti badina iti udina, nabalin ay nabutin iti kinadadsan ti panagbalin na asawa ken ina, wenno mabalin ay nairaman iti emotional ipanakabanog kalpasan ti panadana. Niyam ulay anya ti rason, adda dagiti puso ay maapektaran. Adda ni Dani nanted iti amin. Adda tinanan ay mabutin para iti anak na. Adda ni Lili ay manpadas iman salaknib iti pamiya. Ken kambunaan, adda ti ubin ay dumakel iti resulta ti desisyon dagiti nataynan. Isu saan ay masapul ti adda rasudos manan, saan iti panagkalaysa, ken saan met iti panagsinat. Ti unang panagdarasudos ket mabalin ay nanitulong ten kuana iti daytoy ibayad, ti maikadwa ipanagdarasudos ket mabalin ay mangbulak iti amin na awan ti panakaisubli. Ti istorya ni Sanyaket nanted kadatayo iti nasakit ay kinapudno, saan ikanayon iti panagayat ket adtalinad ay kaslay di damo. Ti kilikit bumaba, ti bayad ket dumadsan, ken ti tao ay dati kasla perpekto ket makita tayo met ti amin ay limitasyon. Nem ti panakapupaw ti kilid saan ay dagos ikayat na isawan ay natayan ti panagayat. No dad duma, nakalamin na in itilikod ti panakabanog, buten, panadua-dua, ken tinaawan ti oras ay makita manan iti mesakan maysa. Masapul na saludsudan ni Sanya ti badina, pudno kadinaawanan ti panagayat na, wenno saan lain ay maritna na ita. Kaya't nakaditi pumanaw gaputa awan ti pagnamnama, wenno gaputa naridat ti adtalinad. Kendo pumanaw, nakasada na kadi iti pleso dayta ay desisyon. Saan imabalin ay tinanang, ni Lili, wenno ulay ni Dani ti mangpili para kan kuana. Niyam mabalinda na ipakita kan kuana daditi banad ay di na makita bayat inaledam ti panunod na. Ken para kan Dani, ti kinaanos na ket nakaskas daw, niyam masapun na met asalakniban ti bukod na idignidad. Saan ipanagayat ti awan patinda na ipananawat iti panakapasakit. Nabalin imanted iti tiempo, nabalin imanted iti gundaway, niyem masapul met tinapudno ipanagsarita ken nalawad iti desisyon. No adsubli ni Sanya, saan kuma idapulain iti asi, panakapilit, wenno gaputa adda anak da adsubli kuma gaputa pinili namanan ni Dani, aglaman ti ridat, ti kinaimbad, ken ti responsibilidad ti beddakan no saan maibalik ti panagayat. Nasapun na tanaad sinadana at daan respeto, saan imandadaal iti may sakyan maysa, ken saan ipadbalinan ti anak ke almas iti riribok danyam bayat na at dapay ti baset pagnanama, saan kumakaikidan ti panupalan iti tenati andet ken. Panakabanog. Iti panupalan ni Daniket saan inadtalaw. Nagdalinad iti asided, nanted iti kasapulan ti anak, ken impakitanan ati panagayat na ket saan na isaw. Ni Sanyaket adda iti sangwanan ti karidatan e desisyon iti biad na. Mabalina ti pumanaw, wenno mabalina ti agulay, at paimbad, makisaw, kintitaan no adda pay ti dalan ipadsubliana iti sigod ipanagayat. Kit di tati kayat na idamadyan, kasano ka may pasubli tirik na iti lakay na, wenno panagsinalain dyan kaditi mabalin. Papadayam saan inalakati subat. Niyam may sa tinalawad, no daduma, ti pamilya kat saan masalakan babayan iti may sa idakel ay miladro. Nasalakan dito'y babayan iti baset pananawat, napudno pananibaga iti sakit, panagpakawan, panagulay, kenti pananpilimanan iti tao datig pinili mo. Saan amin relasyon ket masapul pilitan, dim saan met amin napukaublik na ket masapul sukuan. Adda daditi panagayat ikaslanatay, nim no maawatan tigapuna, no ad tinulong daditi adasawa, ken no adda pay ti respeto, nabalin pay mapasubli. Ket sapay kumatasap balinaad ket ni Sanya iti panupalan, kita naman ni Dani, saan lain kas asawa, nakasada na naulayan, no dikit kas tao nanted iti puso, trabaho, tiempo, ken kinamatalay. Tamabalin ay duntin ti aldaw iti panagayat ket adsubli, nim no naladawan ken nadadaalan ti amin, ti adtalinad lain ket panagbabawi. Dito iti leksyon ti istorya, saan na adalasudos iti panagkalaysa, saan na adalasudos iti panagsina, ken saan ipagbalinan ti basit ti puso ti tao, si pupudno nanayat kadatayo.
Tati panagayat, no mapukaw, nabalin pa sa pulan, nim ti tiempo napalabas ken ti pamiyan na bulak, saan ikanayon may subni.